Witajcie kochani na kanale Tom Guide Kraków, a właściwie w odciętej głowie. Wyobraźcie sobie, że tutaj znaleziono szereg szkieletów z odciętymi głowami na dawnym cmentarzysku. Gdzie to cmentarzysko się znajdowało? Za chwileczkę dokonamy tam skoku. Od wieży ratuszowej przeszliśmy dosłownie parę kroków tu pod kościółek świętego Wojciecha i widzimy charakterystyczny biały kolor tutaj bruku. To inny kolor to właśnie ten dawny cmentarzyk antywampiryczny i tuż właśnie dokonam skoku przez murek niczym kot i w tym momencie opowiem Wam o tych znaleziskach, które były tutaj odkryte przez archeologów. 5 metrów pod płytą rynku archeolodzy natknęli się na wampiryczne szczątki. 6 szkieletów z XI wieku. 3 ułożone były w pozycji embrionalnej, a 4 obcięto głowy, które umieszczono między ich nogami lub obok korpusu. Były też i szczątki kobiety, którą pochowano na brzuchu, by wgryzała się w ziemię. Oto dawny poziom rynku, wejście do kościoła Wojciecha. Te wszystkie zabiegi miały na celu ochraniać żywych przed szkodliwą działalnością zmarłych. Groby wampirów powinny posiadać cały szereg cech odróżniających je od żywych. Przykładowo przebijano ich serce osikowym kołkiem, bądź podcinano ścięgna żyły, aby uniemożliwić ich ucieczkę, bądź wsypywano gwoździe do ich trumien. Jednak najbardziej niezawodnym sposobem było odcięcie głowy i przemieszczenie jej, bądź spalenie zwłok. Paweł Szymański wspomina opowieść swej babci o przeprowadzonym pochówku antywampirycznym w Starych Mierzwicach. To było w 1914, mając 6 lat, przyglądała się ta właśnie babcia rozkopywaniu grobu upiora. Grób należał do starego kawalera i domokrążcy. Po jego śmierci na ciele denata pojawiły się ciemne obwódki dookoła oczu. Paznokcie zaczerniały. Po pogrzebie psy uciekły z pola, a na posypanym popiołem podwórzu dostrzegli ślady kurzych stóp. O niezwykłości tej opowieści świadczy to, że rozkopano cały grób, leżał on na brzuchu i zjadał się, ten denat. Podczas gdy ksiądz modlił się za potępieńca, rydlem odcięto głowę nieboszczykowi i włożono między nogi. Z kolei w Anglii rozprzestrzenił się tak zwany zwyczaj zjadacza grzechów. U stóp denata siadano na stołku, po czym na klatce piersiowej denata kładzono chleb i zjadano jego grzechy. I dopiero po zjedzeniu można było dokonać pochówku. A teraz zaglądniemy do zapomnianych katakumb Krakowa i grzybów. I udajemy się na dno ulicy Brackiej, gdzie znajdują się zapomniane katakumby i zabójcze grzyby. Tam też od 400 lat aż po dziś dzień działa świecka organizacja Arcybractwo Dobrej Śmierci. Kilkunastu braci przebranych w czarne habity, niczym Ku Klux Klan, zakapturzeni z otworami na oczy, w ręce trzymają trupą czaszkę przypominającą o śmierci. Śpiewają pieśni „Pamiętaj, człowiecze, o śmierci”. Do bractwa należeli mieszczanie, duchowni, a nawet królowie. Największe obowiązki przypadały podczas obrzędu Wielkiego Postu. Przywilejem bractwa było w Wielki Czwartek prawo do wykupywania z więzienia dłużników oraz uratowanie jednego skazańca od śmierci. Ocalony brał udział w procesji. W jednej ręce niósł zapaloną świecę, a w drugiej trupią czaszkę. Cały orszak recytował słowa memento homo mori. Pamiętaj, człowiecze, o śmierci. Badacze przewiercili się do nieznanych wcześniej krypt pod kościołem franciszkanów. 20 trumień dobrze zachowanych znaleźli w tym miejscu.
Do pomieszczeń nikt nie wszedł od setek lat, stąd mogły się rozwinąć szkodliwe grzyby. Poszukiwacze chronili się specjalnymi maskami, a było to przed 5 laty. Bali się grzybów, które są bardzo niebezpieczne dla zdrowia. Udajemy się teraz w kierunku Placu Szczepańskiego i kościoła Świętego Piotra Małego, tajemniczego cmentarza. Jesteśmy na Placu Szczepańskim i tuż za murami miejskimi, zobaczmy, tu jest plan właśnie tego Placu Szczepańskiego i dawny kościół Szczepana, który stał po środku. Zobaczmy, tu są mury miejskie. I tuż za nimi stał kościół Świętego Piotra Małego w pobliżu Górnych Młynów i pełnił on funkcję kaplicy cmentarnej, głównie epidemiologicznej. W tamtym czasie, jak była zaraza, to tam chowano krakowian. Był to taki pierwszy cmentarz komunalny w Krakowie, zniszczony przez wojska arcyksięcia Maksymiliana Habsburga. Później już sam kościół został rozebrany, a mury zostały wykorzystane do budowy cmentarza Rakowickiego. Stąd dawna nazwa ulicy Łobzowskiej, ulica Świętego Piotra. Tak, taki rzut wampiryczny na Kraków w dniu dzisiejszym. Dziękuję Wam za subskrypcję, polecenia, koniecznie wciśnięcie dzwoneczka po subskrypcji, ponieważ wtedy to działa. Jestem Wam niezwykle wdzięczny za tę pomoc. No i życzę Wam super weekendu. Do zobaczenia już w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się.